Na, kuv yuav coj nej mus saib lawv lub zos. Lub zos ntawm no yog ib lub zos uas lawv hu ua lub zos Huam Phu na yom. Puag thaum ub kuv tus phauj thiab yawg laus lawv lub zos na, lawv nyob rau thaj tsam ntawm no. Tam sim no lawv tsiv tag lawm, kuj tseg ib co kwv tij los yog cov npawg Hmoob Lis nyob thiab cov yawg laus lawv nyob thiab. Yog li ntawd lawv kuj nyob xyaw hav zoov hav tsuag los mus tau muaj ntev niaj lub xyoo no. Tom qab no ho muaj ib co kwv tij neej tsa nyob rau sab qaum teb Nyab Laj, lawv ho khiav los nrog cov yawg laus nyob qhov no thiab cov npawg nyob qhov no thiab. Yog li no los mus rau xyoo ob peb xyoos tom qab no lawv kuj nyiam tu nyuj heev na, muaj cov tshav nyuj zoo li xws li peb pom no. Cov tshav nyuj no mas zoo nkauj tiag tiag na, tu nyuj coob tshaj plaws na lub zos no na. Yog ib lub zos uas tam sim no muab tsom saib los mus, yog ib lub zos uas lawv phav thab nas kev yug tsiaj no yam loj tshaj plaws lawm, thiab chaw dav tshaj plaws na. Tsis muaj kev ua noj haus, liaj teb tsis txaus, tiam sis lawv muab cov tsiaj txhu no coj los mus tu pes a xij li ntawm lawv na. Tam sim no peb cov nyob muaj liaj muaj teb, peb tseem ntshaw lawv lawm na. Es ib pliag kuv yuav coj nej mus saib lawv cov nyuj. Hnub no kuv tuaj mus saib seb puas muaj tej tug ntsuag nyuj zoo, cov lawv kaw thiab cov tim nkuaj thiab yom. Yog li no kuv thiaj li coj nej tuaj mus saib na. Mas nyob tim ncauj ke no thaij mus rau lawv lub zos. Lawv lub zos kuj coob kawg nkaus lawm na, nyob puag pem no ti nkaus pob nram no, muaj ib lub nyob kiag puag tim qhov kawg puag tim no na. Lawv kuj tuaj xaab, tej nom tej tswv kuj tuaj xaab hoo hia lawm rau tej me tub me nyuam tau kawm ntaub kawm ntawv lawm thiab. Mas lawv lub zos kuj nyob rau qhov chaw kho siab kawg nkaus. Kuv yuav coj nej mus ib pliag mus txog tid kuv yuav thaij lawv lub zos los yog lawv tej lub vaj lub tsev rau nej saib thiab yom. Os, cov phooj ywg lauj, peb mus nyob tom nroog, nim no peb rov qab tuaj txog lawv tej qub zej qub zog los yog lawv tej zos nyob rau tuaj ntug lawv lub neej siab tshaj peb lub lawm na, lawv lub neej muaj nyiaj tshaj. Muab ntsia lawv tej tsiaj txhu, tsiaj txhu ces coob tshaj plaws, yus yeej tsis piv lawv ib qho me na. Sawv daws nyob zoo, yuav muab lub zos no tso tseg na, yuav rov qab los mus tsev na. Txoj ncauj ke mus tsev yog qhov no na. Caij lub tsheb zoo li no xwb na, caij lub tsheb lwj lwj li no tuaj mas phim kawg nkaus na. No na, yog nais npab uas npab Hum Phu lub tsev na, yog nais npab Tooj Kub Lis lub tsev. Kho siab tas zog. Nyob tau tej lub zos kho siab kawg nkaus kwv tij. Sab no rau sab Mus Mauj, rau sab Nyab Laj na. No yog npawg Vam Kaim lub tsev. No yog txoj kev ncauj ke mus puag tim, rov qab los nram mus nyab na. Cov kwv tij kuj khiav lub teb chaws no kuj nyob tau lom zem xauv npo. Tus nyuj no yuav Xam Nwam los na, nyob rau sab Xam Nwam. Yuav deb tas zog los li lawm. Tus me nyuam ntsuag nyuj xwb, kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tus nyuj no tseem mos mos na, tus nyuj no. Tab tus tswv tsis nyob lawm, tus tub tsis nyob lawm na. No leej txiv lawv tsis cab, tsis muaj tus cab tawm mus saib yom. Thaij me rau nej saib xwb na. Lub cev na. Tus no na yog tus dub kub caws na. Tus no yog npawg Txooj Tsu Lis tus. Tus nyuj no kub tsuab tas zog na. Tus tswv tsis nyob lawm thiab yom, tsis tau muab cab tawm los saib na. Tab sis tus nyuj teem taub tsawv, pob tes pob taw zoo kawg nkaus thiab. Dawb nyuam tee ntawm thaj tas no. Ob, tus nyuj no muaj hnub nyoog tsawv lawm. Ua dab siab tiag tiag. Hnub no lawv tsis tau pub nyuj dua na, tsis tau paub thiab. Nyiam nyuj kawg, tu tau nyuj laus heev thiab tab sis lawv ho tsis tau txawj tu nyuj heev pes tsawg na. Kub npug kiag na. Tus no yuav cab mus txog ces nrau xwb na. Yog, yog, yog. Pob ntseg cuag nyuj phan xwb, pob ntseg yog taub hlawv hlo xwb, tus nyuj no zoo nraug tas zog thiab na. Thaij rau nej tau saib. Nyuj ces tsuas zoo taus no xwb na, nyuj taub hau na. Zoo li no ces nrau ces tiv heev na, nyuj zoo no na. Nyuj twb taub hlawv hlawv no txawj tsis tshua heev tab sis hais txog lub nrau lwb ces yeej lwb na. Cov kwv tij Hmoob Lis na, cov npawg Hmoob Lis cov nyuj, lawv tau tshav nyuj zoo tas zog, nyuj coob tiag tiag. Leej twg nyiam nyuj tuaj xaiv nyuj na, tuaj xaiv cov nyuam nyuj zoo no na, nyob rau lub tshav no na. Tus zoo tus phem muaj tag nrho, tus kub ntev kub luv muaj tag nrho na. Lub teb chaws no yog ib lub teb chaws uas av zoo kawg kiag. Ua tej zaub nyuj mas mos nyuj nyoos nyuj noj tsis tag li os kwv tij. Teb chaws no yog cov kwv tij los nyob tshiab xwb na, lawv nyuam qhuav los nyob xwb, lawv phav thab nas mus deb tas zog li lawm na. Hnub no kuv coj tus tub no coj tuaj, tuaj saib cov nyuj na, muaj ib tug hoov nyuj loj heev ib pliag cas tsis pom nyob no na. Yuav saib yog cov heev nyuj na. Thaij dua na, muab kuv caum heev. Kuv ntshai cov nyuj thiab. Yus ib txwm nyiam nyuj tab sis lawv cov nyuj coob dhau lawm muab kuv caum ces ua rau kuv tsis tau luag nyob hauv lub vaj zaub hauv na. Laj nce los rau saum tus ntswg pas ntses siab siab saum no, mam li thaij cov nyuj rau nej saib na. Cov nyuj coob tag zog thiab cov ntsuag heev xwb. Suav rau nej no, ob plaub rau yim 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26 tus nkaus na. Muaj ib tug phaw twm nrog thiab. Tus nyuam nyob ntawm no na zoo nkauj tag zog na, tus dawb sab tom no na. Ob kwv tij, peb cov nyob rau tom nroog peb twb tsis nquag li lawv cov Hmoob nyob yaj sab na, lawv nquag tiag tiag. Kwv tij, Thaum twg peb mam li caum laib lawv lub pas ntses no na. Npluav nag tas los ntawd tau muab lub pas ntses no ua pob lawm na. Lub pas ntses no ntiav ib tug npawg Hmoob Lis tuaj nrau. Tus nyuam ntsuag nyuj no na zoo nkauj tiag tiag na. Nyuj no kub tus tshaj plaws na. Yog ib tug nyuj mos mos xwb, zoo nkauj tas zog. Tus tswv yog hu ua Ntxoov Tsua Lis no na, xeem Hmoob Lis na. Thaij pob tw rau nej saib. Nyuj no duav luv zog xwb, yog duav ntev mas zoo nkauj heev lauj. Sab sab na, nyuj no. Kub yiag kawg nkaus. Tus no na, yog kwv Txooj Tub los yog kwv Tswv Yim tus, tus yog yuav ntawm cov npawg Hmoob Lis na. Ub, zoo nkauj tas zog. Los tus yuav tus nqi siab kawg nkaus los li thiab na, me nyuam nyuj me me quav xwb, tsis dog dig kiag ub. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Nyuam nyuj ces tsuas zoo tau no. Nyuj mos mos, twb tsis tau muaj 4 xyoos na, 3 xyoos ntau xwb no na. Tus no, tib nyiag npliam vaj tus no. Ub, zoo nraug tas zog. Thaij rau hauv xov tooj. Kom tij thauj tuaj, tij leej no ne. Nyuj no zoo nraug tiag tiag na.